Nah, jadi hari ini kita punya mikrofon wireless keluaran Saramonic. Ini ya. Berapa sih? Umix 9 Kit 2. Nah, jadi di dalam ini ada, nah ini kalau yang antena satu ini mic-nya nih Gus. Oh gitu ya. Oke, coba kamu buka. Nah, jadi ada, oh ini transmitter namanya. Woi, Pagi, sore, siang, malam. selamat datang kembali di channel YouTube kami. Coba review. Buat YouTube. Nah, malam ini Gus, Oke. nah, kita Banyak yang DM kita kemarin Ya. nanyain alat-alat buat YouTube. oh. Nah, hari ini bakalan kita bahas, Kaci. Jadi hari ini sebenarnya alat YouTube ini banyak banget ya. Ada yang kalau buat pemula mungkin dia pakainya yang standar harganya nggak usah terlalu mahal-mahal dulu. Dan ada juga pakai build yang dari kamera. Ya, bisa juga lewat handphone segala macam. Tapi ya untuk malam ini kita akan coba review sebuah alat yang kita anggap penting banget. Ya, itu. Karena kenapa? Kita sebelumnya itu nggak pakai apa-apa ya, nggak Gus. Nah. Hanya mengandalkan mic dari kamera. Tapi setelah kita survei segala macam, oh ternyata kita butuh perangkat yang namanya mikrofon. Ya, Nah, jadi hari Yes, ini ya. kita punya mikrofon wireless keluaran Saramonic. Ini ya. Berapa sih? Umix Umix 9 Kit 2. Berarti ada kit satunya dia ya? Ada. Jadi sebenarnya dia ada yang TX9, RX9. Kalau kit ini berarti di dalamnya itu ada lebih dari satu, lebih dari satu apa namanya wireless mic-nya gitu loh. Diamnya mengukur diri, rendahnya terbang meninggi. Nah, jadi di sini ada Saramonic Umix 9 Kit 2. Ini terdiri dari 3 mikrofon wireless, 2 mikrofon wireless dan 1 transmitter. Nanti kita coba ya kualitas hasil mic-nya. Oke, ini ya. Habis. Oh, packing dalamnya pakai kardus biasa ya, pakai kardus biasa. Bukan pakai hardcase, biasanya ada bukan yang hardcase atau apa gitu lah ya. Oke. Nah, jadi di dalam ini ada, nah ini kalau yang antena satu ini mic-nya nih Gus. Oh gitu ya. Oke, coba kamu buka. Nah, Jadi ada, oh ini transmitter namanya. Kalau itu yang transmitter, ini yang buat receiver-nya mic-nya berarti. itu receiver ya. Mohon maaf lah ya, namanya kita orang awam ya. Nah ini yang Nah, dia dapat 3 ya, dapat 3. ini yang buat di kamera berarti ya, Kak? Ya, nah jadi satu ini transmitter, ini buat ditaruh di kamera. Receiver. Ya, receiver. Transmitter ini buat mic-nya satu-satu. Jadi dalam ini dapat 3. Nah, Oh, ini itu mikrofonnya ya. Kayak HP ya, Kak ya? Ya, Biasa oke. kita event kayak HP ya. Ya. Nah, ini mikrofon klipnya. Panjangnya berapa ya, Kak Ci? Panjangnya 1,5 ini meter lebih kurang, mungkin ada di kotaknya ya, kita baca ya. Karena kita juga kurang terlalu paham. Dengan panjang-panjang. Ya, ada nggak ya di sini? Ini 3,5 mm mini jack. Jadi spesifikasinya itu channel grupnya ada 96 channel number. Channel grupnya channelnya ya? Ada channelnya ya. Terus osilator type-nya PLL synthesizer, audio output connector 3,5 mm mini jack. Ya, jadi ini yang standar biasa ya buat headphone segala macam buat audio. Terus frekuensi receive-nya itu 514 MHz sampai 596 MHz. Receive sensitivity-nya itu minus 95 desibel. Signal to noise ratio-nya 70 desibel atau lebih. Terus reference salah juga dia. 5 kHz. Nah, itu ya. Kita nggak punya waktu buat jelasin detail ya. Nanti kita kasih. Ya, jadi di sesi kali ini kita hanya akan menunjukkan isi Kegunaan, dari ya. sama kegunaannya ya, bedanya ya. Frekuensi respon itu sekitar 40 Hz to 18 kHz. Nah, itu yang spesifikasi untuk Saramonic yang receivernya. Oh iya, Nah, yang receiver. Oh gitu ya. Nah, kalau untuk yang transmitternya T9 coba kamu baca. Channel number 96 sama kayak receiver. Channel grupnya A sama B. Ya. Oh, ada A dan B kayak gitu. Ya. Osilator tipe PPL synthesizer. Bukan PPL. DPL. Jalak pangan itu kalau PL. PLL. PLL synthesizer, oke. Dan Carrier frequencies.
itu 514 MHz sampai 596 MHz. Audio input konektor sama ya, 3,5 mm. Sama baterai itu AA size baterai. Oh, berarti dia nggak dicas. Oke, nah ini kita buka. Nah, ini tempat baterainya ya. Oh, gitu. Nah, jadi dia menggunakan baterai AA, 2 buah baterai AA ya. Nah, ini kita dapet yang buat sambungan ke kamera. Oh, dudukan ya namanya ya. Kameranya. Nah, ini penjepit ya. Penjepit untuk di pinggang ya, kali ya. pinggang. Buat di pinggang dapat 3 ya. Dapat 3, dapat nggak 3. dikasih lebih berarti. Nah, buat sendiri kalau mau lebih ya. Iya, ini. Enggak pakai lakban. Iya, buat sendiri kalau mau. Bahaya lebih. berarti kalau hilang ya. Iya, bahaya nih kalau hilang. Karena kalau buat susah ya. Susah. Nah, ini satu lagi nih. Itu apa itu? Oh, ini kayaknya buat ke Sound card. Oh, oke. Nah, jadi kepalanya kayak gini guys. Ada satu lagi. Oh, itu yang buat ke kamera pasti. Oh, oke. Ini konektor yang buat ke Dari kamera ya. receiver ke kamera. Ya, jadi audio jack yang buat kameranya. Sama kita. Nah, kalau barang mahal. Ya, oh, malah dapat Dapet. ininya. Nah, buat teman-teman yang pengen tahu hasilnya seperti apa, nanti kita akan coba. Kalau sekarang ini untuk sesi ini kita menggunakan Mic mikrofon kondensor dari keluaran Audio Technica. Nanti pada saat kita review kita akan bandingkan. Ini mic-nya akan kita matikan dan kita hanya mengandalkan suara dari mic kamera. Mic kamera, terus kita bandingin sama mic Ya, pada saat kita pakai mic. ini. Ya, oke. Kamera yang kita gunain di sini seri apa, Gus? Sony apa? Sony A6500. Oke, Sony A6500. Nanti kita bahas juga ya Kak Cia, Oke, pasti. kita bahas juga, nanti kita review juga tentang Sony ya. Pokoknya yang semua ada barang di sini kita review. Ini kalau kita Emon juga kita review. Mau kita nanti ya. review. Oke. Oke, kita bakalan coba. Ya, kita coba ya. Kita matiin dulu. 1 hour later. Coba-coba harus. Nah, ini hasil dari suara kita yang menggunakan Kamera A6500. Oh, Nah, nah jadi ini- kita nggak pakai kondensor, kita nggak pakai mic ini. Kita juga hanya menggunakan apa? dari kamera. Ya, jadi mic yang ada di dalam kamera Sony A6500. Pasti beda ya Kak Ya, Cia? beda. Ada yang suka dari Ada sini yang mungkin sukanya kan cuman ya biar bisik-bisik, ada yang Ya. nggak suka bising kan? Ya. Pengalaman kami udah beberapa kali pakai ini, Ya. yang cuman kendala yang tapi nggak terlalu berarti. Ya. Itu kalau kita pakai stereo. Ya, modenya ya. Ya, modenya ada stereo, yang satunya kecil ya Kak Haji? Iya, yang satu bisa kecil dibilang banget. nggak ada suara. Nggak ada suara, Jadi iya. kita sekarang pakai mono. Tipe mono. Mungkin segitu aja Kak Haji? Oke, mungkin segitu aja dari kami. Saksikan terus nanti review-review produk selanjutnya. Kita akan review banyak macam segala macam produk. Itu guys. Mungkin saja dari sini. Iya. Gitu. Oke, mungkin untuk kali ini itu aja informasi dari kita. Jangan lupa like, komen. And subscribe, jangan lupa juga aktifin loncengnya biar kalian gak ketinggalan berita terbaru dari kami. Oke, dan jangan lupa share ke teman-teman ya, biar kami bisa lebih semangat lagi Oke, untuk membuat benar, konten-konten benar. yang lebih kreatif. Sekian saja dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapatkah hujan berhenti? Lihatlah